Twelekela Kitui nĩ kana nzama ya ũandĩkani silikalĩnĩ ya kaunti ĩsu ya Kitui, Public Service Board, nĩyatũlwa mũtĩ kwa ũthũkũmi ũtena umĩlu kavindanĩ kala manatwaĩĩsye ĩseso ya ũandĩkani. Ũũ nĩ kumana na mũtalatala ũla wathakw'a syĩkalonĩ sya mbunge ya Kitui nĩ MCA wa Mwingi Township, Mary Kanini Philip, na vala waweta kana ndaneeanĩwa nĩ ũndũ ĩseso ya ũandĩkani ĩnatwaĩĩw'e kĩsionĩ kyake, vala waweta amwe ma ene nthĩ kuma kĩsionĩ kĩu na ala manakũlĩtye myanya ya mawĩa maandĩkwe maineandĩkwa, ĩndĩ nũkwona andũ mate ma kĩsio kyake maithũkũma kũu, na vala waweta andũ make nĩmanaĩle ũnengwa ĩvuso yĩu. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. MCA wa Mwingi Township kwa ĩsyĩtwa Mary Kanini Philip, na ũla wĩsĩkanĩe kwa ĩsyĩtwa ĩngĩ ta Philip, mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩwathakya mũtalatala mbungenĩ ya kaunti ya Kitui. Eeweta ndaneanĩwe nĩ ũandĩkani ũla ũneekiwe nĩ nzama ya kũandĩka athũkũmi ya Kitui Public Service Board, vala waweta andũ ma kĩsio kyake na ala manũsĩtye myanya ya mawĩa asu mainaandĩkwa, ĩndĩ nũkwona andũ angĩ mate ma wodi yake maithũkũma kũu, kĩndũ kĩla waweta andũ ma wodi yake ta manaĩlĩte kũnengwa mwanya wa mbee. Aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa syĩkalo sya mbunge, Kanini nĩwaweta andũ ala manaandĩkiwe kĩsionĩ kyake makũlw'a umo woo maikũelesya, na yu nũthakisye mũtalatala mbungenĩ ya kaunti ya Kitui ayenda kũmanya andũ asu manaandĩkiwe na nzĩa myaũ. O ĩngĩ nĩwaweta kana ene nthĩ make nĩmeũteta mayona ta wĩthĩwa amesĩ andũ asu, na we nũkwenda kũmanya nĩkĩ andũ asu ma kĩsio kyake matananengwe myanya ya mbee kũthũkũma mawĩa asu. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩna issue statement concerning employment ĩla ĩnekiwe nĩ County Public Service Board. Nĩkwĩthĩwa andũ ala manaandĩkiwe kũla kwitũ nĩkũkwoneka andũ ma India maingĩ mũno, reinforcement officers, na andũ ma revenue, na andũ angĩ. Na wasisya andũ asu, vaiĩ mũndũ wĩsĩkĩe vala umĩte. Na wamakũlya, ĩkwĩthĩa nĩmavitha information. Nĩnyie ta area MCA, nĩnyie nĩ katĩkatĩ wa ward syonthe. Ethĩa issue ĩsu ene nthĩ ma kwakwa nĩmaethĩwa na complain. Na namea nĩngũka kwĩ issue statement mbunge. Nĩkwĩthĩa mbunge nĩ nyũmba ya mwĩao. Nithyĩ tũthũkũmaa under mĩao. Nĩ kana committee ya Labour na Social Welfare ĩthĩe nĩma take action kũthi ovisinĩ wa governor, makamanye andũ asu manaandĩkiwe maumĩte katika sub counties syĩva, na ward syĩva, na ma station va, na ethĩa nĩmatũmĩtwe Mwingi kuma kũndũ kũngĩ, na tũmanye ma kwitũ ma Mwingi nũndũ nĩma apply wĩa, na area syonthe syĩ na youth syĩ kwenda wĩa, syĩ na capacity ya kũthũkũma, na vaiĩ mũndũ ona ũmwe umĩte ngalĩko ĩsu ya Mwingi. Tũmanye ala ma kwitũ ĩ namo ma apply, maleie kũandĩkwa nĩkĩ, kana maandĩkwa matũmiwe va? O ĩngĩ nĩwakũlya mũvĩa wa kũandĩka athũkũmi kauntinĩ ya Kitui kwĩthĩa wĩmanenge mwanya wa mbee andũ ma isionĩ ila maumĩte, ĩndĩ ti kũmatũmĩa andũ kuma isionĩ ingĩ, na kwĩna andũ na mũno mũno amũika mena ũtũĩka wa kũthũkũma mawĩa asu, vala waweta kana nĩkwaĩle kwĩthĩwa na umĩlu ũandĩkaninĩ vate kwaanĩa isio sya Mwingi na Kitui. Nĩngũkũlya County Public Service Board, ethĩa vena opportunity yoneka ya employment, ĩthĩe employment nĩyeekwa fairly, na kwĩthĩe na equity, na kwĩthĩe na regional balance, ĩthĩe kĩla area nĩyethĩwa ĩnengetwe myanya yayo, nĩ kana wĩthĩe ithyĩ ta andũ ala tũtũmĩtwe na andũ kũmawakilisha mbunge ya Kitui, ĩthĩe nĩtũkwona kwitũ kumĩte andũ, na kĩla area yumĩte andũ, ti kwĩthĩa andũ makaandĩkawa, na manye kũandĩkwa makwandĩkwa maumĩte area nĩ ĩmwe, na kwĩthĩa areas imwe nivinyĩĩtwe. Twenda fairness katika kaunti yitũ. Kĩla youth nũkwenda wĩa, na kĩla area nĩkwenda nĩmo maandĩkwe, nĩ kana vethĩwe na fair distribution of employees within our county. O ĩngĩ nĩwakũlya atongoi matwaĩsye ũteti wĩna mũuo ĩvindanĩ ũsakũani mũnene wa mwei wa nyanya ũthengee, vala wakũlya amũika maikatate kũtũmĩwa naĩ nĩ ateti kwa kũlua nduuthĩ, aimakũlya aka na amũika meyumĩlye kwosa myanya ya ũtongoi mateũkĩa kĩndũ ũnyuvaninĩ mũnene ũla ũkĩte. Nĩngũkũlya andũ maitũ kwĩthĩwe na peaceful, andũ manengwe peaceful time. Ĩthĩe kwĩna kaũ, kwĩna kĩnene, mũndũ ate sera syake, na kũikethĩwe na maũndũ ma mũkimangano na maũndũ maingĩ. Nĩ kana wĩthĩe ene nthĩ nĩmanengwe mwanya wa kũsakũa atongoi ala makwenda na ala matonya kũmatwaĩĩsya mbee katika Kitui kitũ. Na pia nĩngũkũlya aka ala monthe makwenda mena capacity ya kwĩtya kĩvĩla, mekakĩe kwĩtya kĩvĩla, nĩmongame metye ivĩla kwa wingĩ, nĩ kana wĩthĩe nĩtwokitĩa rights sya aka, nũndũ katiba nĩkatũnengete mwanya. Ti livota vilingi wa maũvoo kuma myakonĩ ya mbunge ya kaunti ya Kitui, netawa Onesmus Kyalo.